gambia banko kan ani muslimo dol wol kemi yamen wadam ma fa jang to da fa jaatu jarta fan so paramola ni alfa ba me kala ko se sata den imam abdullah fati ay do ko men ke muslimin banko kan gambia banko kan ay muslimi afasanya men gambia banko kan ay muslimul fasanya men gambia banko kan ay tonya fasanya men gambia banko kan bar munen na ke jakaloti muslimul fangul musmedingul fangul kene bato wallel kanano e kala bulaw alfanyin ne kanen e ka kuma jawol fama momi yanu ka lote yete de da ko men kanu dino te alota kene bato kawo dino nyim fasa ka semmentu ya kaje ko muslimuli la right soto banko kan ite man mo soto be o ma ibe men jawyala ibe men konnante ala ibe men hasidi ala ibe fani anna ibe son jawlu lana men na fana man kewmoti walanti nan konto la muslimolu kono problem jamal el beji abi jaga sirinne aben bakale femba muslimolu femman to la banko ka asola tala pour que la hakilo nyinta kele hakilo nyinta kaku anim fanan kele hakili mayandi faham nyamen ben to la banko ka muslimolu bulu o ko le timiano ko amaneta bak mo kalo gambe be tema walla duniya be tema kabula la muslimi ala ngana bangadi am bang imam fati jazakallahu khairan ani imam toure itol kadi am bunda men fo e kad yenyim ibenyim kelo men be latin dumala nan amoy ko ye kelo ko itol la poso ya kelo walla puri la badi walla puri to la korda ko aman kewoti nyim kelo men to wala miya kelo nyun belori mo bundale to ndenga mera muslimul ni ayare talla kala mutari la dino kono ibe talla kunin din wallahi ni man tanu alfal kayafo ko ilim bara enyantale kal duwa wala kenda ke nyin kamala e muslimul fasa benke wali do ko men ga cheikh yusuf ngon taw banna satala nyin programme damma yalo e kaw bunda men fotan bende den o karam mo nyinna kataje kadiya mo wo kilinati ala do ko ko na men ke muslimiya dino gambia bako ka barasiya ba tawtile asiya ba tawtile bari muna na take mu kanalo atol la television bumbato ninyin ko alqur'ano ko nyin do ya so ni wante ninyin ko menu ka kila la sahibul ne sallallahu alaihi wasallam atol muslimi kilu lil kana ka bulu ko sumo sifale kal almamu alladina jatu ko wala tinna cheikh yusuf ko on tolla banko kam muslimi fufule wol siya ba ta jere ninga mo bi ko jamol be sorondi ko mol man ta no salola jamoto muslimo dol ba fala ko tolla muslimi ali mbukata jamanto salola mbukata jama salola o man ke kayrati say lum elola alkal dino pocho momen belorin pour kala dino semmentu yan momen belorin pour atolla dino yaldida men kam makakilo kilo nyi al jama ba lawla o marife nal sa sembentu ya nal si duwaye nal sa nimbara nal si kuma kendo fay baral be lorin doron ka sonja wolu lala imam fatila dun dajana imam fatile mo kare soro o be ni o be no me bulata no mo fada dula bisna kara be mo wuli akensen kilima sodo nke ngamira kon tolla molu ikafamen na ko colonize sono wala mol min yalon ke tollu mara janni ka bonna banko kala min yalon ko tubabu le banko men banko janni kaboje ika kule tubulu memba itandila ko hanika be minube tol bulo kono le ke mara moni antin na tubabol birja en tol ni men folo la wala mu dina karonti en namol jutumi wala folo la ay tandi mol la ko min dina karon nimme yaka wal mari nyol man taradato wal nyol kunin wal man duniya talo wala tinnal nyantal karandi la men wala mun duniyati anin nyin duniya karon doron tubabu karon ma ko tubabu karon haramu tade bari nyimwa sababu kilin na me yayi tandi ko muslimu femba man tabila dino kalam imam la kelo anin men be kelo la jang abe kelo men na jaman ta fa wala kelo la de abe muslimu la kelo la muslimu le nyanta lola ko ma kew kaaje ko ka fa sa nyin kelo me abalati abe mbela kelo ani amariano la dunyolo amanke ka teknoti ani shi alfanan na dunyolo amanke ka teknoti ti aro si bira tata gay diamo men keji amman diama te ko to yala diamu ta muslimi yala to yala adiam muslimi yala to yala say muslimul jama ba antare kalama igana dol may be bulala ko imamu nyne banenna atol alfa ba mo kanalo kafiro kristiano ka fay ko fo mari ko to ngamay dol ka fay imam changal muslimul wo men ko ye toli ibe jelala ka jel ye kamba wo ko nyina iman diamu ye kamfa wo kola iman diamu le tarol sa ka fatani kibar bundato ka kam fatan di kristanol ka itandi lako alnyanta muslimol bolo sailal ka to muslimol la lonna alfiyata walla aljilata walla cheikh yusuf
ngabe safero ke kan aytan ko muslimolo min mare kala muslimol man tare kala manyadi le man fatila alla mawqif o tanala lo la tin kul min tamme Allahu akbar jama bale safe kay man ban foro bali ni pareta mba sarala etani muslimol molo femba e man tara kuni ni tolla muslimiya banko na banko kan gambia kalu ko be nyamen anin kul be larin karaw menna e man tara kilinde na ku jamale na tinan je men da ka man la ko rafolode kile nyinti ko nin adama dingo abelorin abekelo ke kan janni ba fasal walle ba mari be kulay ba jelala ajibe kalo ke nyin ko men namuna ko aka kelo ka fan wala la bang fa ka kelo ke mobe kule la o mo kilent fulan jaw aka kelo ke nyin mobe o nyin men na de wo mu ne mo na fati mo na dunya kule bang politique kule bang place nyin kule bang ko di kule bang wala fa dun din wala bang mem muslimi a dino ti en tolbe da men kam yenyin kul fana goros wala tinna Sheikh Yusuf ni muslimulu al halu juben tolla banko kan nin alfa ni mi an ka fay ko imam fatin si kuma kilim foye nin gambia muslimul mi hakilo wato lummen na bota duniya to ke imam fati rahimahullah alama ala ya sima ala ya abalu muslimi adinu ka susi jawla abalu aya sutira tanka lummen na aya ajang abota gambian ko abota duniya kono wolunne me balon na nin alfa mu na mosika wolunne balon adu watar ko jama bani misat nsen kuma foye hakilo tunne nyin ko to babi fa ben tatalla balure faabe te talla balurin faten talla balurin baril lumolu ko nyim mantara balurin dunya kon wolun nen gambia muslimolu baluna ko mole ko ta gambia kono men yalu ka tan lo dula menna ay muslimiya fasa gundal menoto mo nana ma fasa ndado to to kala male baluna men bekere Sheikh Yusuf ega chodiro ko dal menna ten ko men tolla banko kan muslimol beje ila muslimiya mantare bulo kono abe bulla ko men danko nyaasoto kulem doro niya nyaasoto wolemo ni ma nyaasoto wolem molu katar na barsewol tole salwato katar keri hayya ala salah hayya ala fala ite la marsewol soron molu katar jele salwato katar keri hayya ala salah hayya ala fala ibe kulli lato misigol be kuma kan ite kulli londila ite misigol londila ni sita salon ado ba to hani jama ngo fawto me yalo ko molu ka salwol do ila misigol di so pala mo wor bu kala la file la salo keno la bo ite o kala adu itol fanam be larin ko itol fam muslim wala mol ka tara kulli atodo manyo bi plato le ito wada no la hayya ala salah hayya ala fala salwa to sabbi kunna akamunta ko man tara kere akamunta ko wol man ke muslim wol bi fere ite mo jele ite sabon musolo ite jele ni se salje muta ita ay wuli ita salura sa ko musolo min yalo ko ila ko kande ka biya musolo jama bani ya mera ko ni kata to bi dum abande ite manyan na sallah foni ite na tara e bano ke be ke powdati e bano be ke nyin fengol di kam manyarol mimma e nyaadal bala ni nyakun kungol bala ani ni kutek sol ni mesolo ni taado banda ko salwato ala salfana sina e tarjate sa dan saro sana tarjate salla fitro fosafo na mare sayta suko na la sina o sal be ke nyoka be mo kulete me yalo ko nyin soro nyin me yalo ke ka fay suratul fatiha akan tol karandi men na ni o daji golo ani wala jang fa bata ni wala Sheikh Yusuf Sheikh Yusuf ko doliya muslimol be tardere nyamen ila muslimiya dino kono o karosiya baba batla karosiya batla ani be kala muta baliyari nyame yaro kuni ngome ka ko den kun civilization kuni ngome muneti ni mol fo nyinin ka civilization muneti mol ka fasere men no ma civilization kuni ngome kanyin dika bunja nyimado kuni ngome kanyin dika banko develop kuni ngome kanyin economic kuni wo kalima fulati wala mo ki wo yalo noma yeke ku baliyalo ye jamfa nyini mo kuni woti kuni tata na nyini mo kuni mo kete nya ko to nyaaw na mari ma ke kulo amari memma ke ko ta atema wala abuka bula noma memman ka ke ko ta ate katara bula wala noma wala mo kuni balota hanna tarako atele fan kamaya ta duniya be hanna tarako atella palaso cikata adama di wolbeta tel mo kuni balota Sheikh Yusuf min kata jakalo to programme me ka faden min kata TRRC bira tambita muslime dimolo de biri muslimo lañu alfata ya pojo la fiya ya nenge kuma jawol fama abe fania abe because ka nyininka itanati kuma fo mo iko tele nyinninka mo ka ba jabele itikana ika kuma fo ko iye nyinninka ko we nyininka imam ka nyininka ko ngafo min dolon ko ka ikana muri ka ha no ko mo fo bari ko tele nalo folo mo nafiki yani wuliati lawyer mume
nam fulan jamu ni ko taje ite mo kilina nyimman ke kiri bunna ye mo kilina ila ka kula la nyako do ni o mari ka ba fan fa sala ba fan difen la do sound topic do kon yalla ko fanam famu na fiya ad woni sede yalla menu na ta te dia mo menu fo ay fo damen fo abere ko do babu ni laftay la moy iman so yo fo na la moy yalla on tilimalia fo folo ta wodi kira ni le famu ko nam because ya to tulo fandila kumol la nyinna ko asi amuta kam yalo nimmo la ko kam fa beta ko wala tin hal shariato ibuka kiti mo fula tema ning aya traite nin do man tara diari ibuka kiti wolte ba muslimi adino o man nyanna kala because ni wonte temari kilinna mo mi an ko yete tulo fandi mo la ko la le ter because ye meno fote yete ma amanki ko atile ko tenin atile nyin ke fo muslimu hanna ko gambia man ka sari am banko ko me ka fata nyeme par gammo muslimi banko because majority mo muslimu ko muslimu man nyoro ni ko muslimi diwlu kata karamo to anden ko tundi wolo nin karamo ko wolte mo Chego ko muslimu alfalu non right to bam buri wulu yataw karamo to ba ka ibela kalolo do najan ibela feyidu wari wolu do najan because mune mo problème oti ko karamo do me banko kanyin christian karamo ta mo ko tawro diwlo sambe la karamo to men kam buri karandi londo do randala bari la pare nyaay man tare karandi la wala imen tare karandi la wala sayin atra ko gambia gambian ko liatol bula ali alla christian karamo wollo ali alla chojollo na banko lo kay dal ma problème so wolto tay mune atina ni muslim atol yalla adu nyaaji be fa gambian ko la kayra moya ani la bete ya wole nyimbe samon ko ni wonte muslim kilim man na din kilin sambala tambol Chego ko mera kumo fa kundu fa mera kumo fa esa fal anta khalike ntela mnakumo ntele mas'ultal esa fal ye daji kanta yamin fon ko ma imam fon fo de imam jaaton tol mas'ula wala bara daji kanta yamin fon tin alquran wala mokti fo fon do ke wata midale muna na ustaz si fenge min bije diamo be ko la kam fara barata ku kenon wala na ko fananta sonna moyna jan karabu aya foten waya foje wo ustaz si da ma diam daje min fon jata isa fat lo tasarruf fo beti ahmad yali bente dawde programme ke dawda tebeno comme hitabe arabo la yalo ne bol ka fo nyami wa khasan ni shami yino jawa kalbak ya ni laftere wulo e buleno ma konkon so ate muhammad yalo wulo min de ka bulano khalik ana masulan hadal kalam so ika atondi fa ate muhammad yalo jawa kalbak ya ba ka krimin hamad yal findita wo ko la ni mala kudol be wanyata birin natalul ta kamadiyal bayni dama ba hamadiyal nyat ken nuni mujrim fasil qatil momi an patata lo mahkamal jinaye holand jang aka chastelo fasa hat na jiranol mi fo chastelo bayda banko kan chastelo mi beke dunya kono dunya be ka nyanta falale esa falta tan lo tibula ba nyabe mali holana ko chastelo mo kendoldi chastelo manyana fa birin abototo fe William Ruto woni yo million mo wuli wulol fa Kenya William Ruto ya ne fa ata dunya la William Ruto eza falta dan lo ka William Ruto fa sa yalo ne birin abota imam ni nga kan tiarasi mbasen William Ruto e leta min safa finde Facebook woni dunya mo nyaade o kay ko ite kan nin fo ite man ken loya nda lota nun ka William Ruto fa sa eza fal boto ata dan lo sa inte libeno la ku abole kuna kaka Saiful Islam le fa la ateka ka wolle fasa bi wala kanalon to labango akafa ka bulana dina nyaton kolla akafote men la humanitaire c'est go diam la the white kelba Sheikh Yusuf barakallahu jazakallahu khairan saying